Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruhán cóoror Ruáingga báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Aijja óilde 14 tarík, 4 mac, 2024. Toi aijja 14 taríkor din Busidongor mazé horotal goijjé añárar Ruáingga ókkole. Toi horotal goijjé de íinoré dase bidiyur sáte, leká tofsiror sáte lamba goríyoré militerir torfóttu kiyólla horotal goijjé de, hon forat goijjé de, kiyólla goijjé de, no goré de, yíanoré dase tofsiror sáte militeri ókkolor cenelor mazé hóbor gán uiththé. Te untú dase onorár muúntu ainnom. Toi hóboror gónzing óilde, zibá niki hoóde dhahait faáthi, bagi faáthi zibá niki AA asé, ibár duara, ibáye hoóde óiya noóiya guli mari manúic ókkol mari féledde yíanolla bóli, farar mazé gór ókkol furai di féledde yíanolla bóli, Ruáingga ókkolóre nizor góror mazé táito nodedde yíanolla bóli, hoóde Busidongor fara ókkolor mazé Ruáingga ókkole dase ettefakor sáte aijja horotal goijjé, añárar Ruáingga hotár mazé horotal goijjé, mane sandafra goijjé de eriya. Te abar lekédde, Meyu Thane hoóde militeri cenel ibár mazé 14 taríkor din aijja tuillé de hóbor eriya. Hoóde ziyán niki Yakhain Piyane Busidongor thon asé, yíanor mazé ziyán fara Ulape asé, ar dase Ruayu Tong bóli hoiyóre ekkán asé, ar ekkán hoóde Kuendaing fara asé. Yíanor mazé táke de decítta ókkol eriya. Toi decítta musolman ókkol hoóde 2000or uore aijja hoóde 14 taríkor din beinna 9 baze foijjonto, 9 baze lóti loiyóre 10 baze foijjonto Busidongor dase amme taire ekkúa ziyán niki asé, yíanor mazé Athaga iskulor dháke, mane sairó dhákottu yíanor mazé horotal goijjé gúri gúriyóre. Mane átor mazé sainbod loiyé, sainbod diyóre hoódde ki, añára dase zibá niki bagi faáthi, zibá dhahait faáthi asé, ibáre añára nosai, añára cánti sai, añára añárar góror mazé zaibólla sai. Te añáráre óiya noóiya zeilla niki hoóde yar age, 12 taríkor dinot hoóde, yar 2 din age hoóde, 12 taríkor din Busidongor thon ziyán niki Kuendaing fara asé, Ruayu Tong Kiyóro asé, Ulape asé, inor mazé Mog bagi hoóde 100or uore hoóde fara bútor góliyóre añárar farar mazé azzá tazzá guli maijjé, 15or uore dase hoóde bum ókkol fúçaiyé. Hétolla añárar dase becá beci manúic ókkol mori giyé goi, añára dase farar mazé táki no farir, añárar gór ókkol furai di félaiyé. Te hétolla bóli añáráttu dase aijja hoóde 3000or uore hoóde manúic ókkol añáráttu hoóde aijja hoóde Athaga tai hoóde Busidongor ziyán niki asé, yíanor mazé aiyóre añáráttu rifuzi boniyóre táa forer. Yíanolla bóli hoóde añára duniyar muúntu horotal gorídde. Añára zibá niki dhahait faáthi Mog bagi asé, ibá añára nosai. Eén hoiyóre dase farailla ókkol niyeli 2000or uore manúic Busidongor thonor mazé aijja 14 taríkor din horotal goijjé de. Te hétolla hoitó saidde mor Ruáingga báiyain ókkol, añáráttu dáile añárár hál, añárár ziyán niki hók asé, añárár ziyán niki juab asé, añára ziyán saidde asé, yían añára nofaiyúm. Mor Ruáingga báiyain ókkol, muiyó Ruáingga hísafe onoráre hoómodde, onorá mor báiyain, ziín mojbur asó, buraburi asó, maiyafuain ókkol asó, iín zailé zo oinno farar mazé. Hoicca ókkol, ziín juwan ókkol asó, onorá farattú nozaiyó, fara sári diyóre nozaiyó goi. Mog bagi ókkole becá beci planing loiyóre dase añárar Ruáinggare, zeilla niki Busidongor thonottú Mog ókkol zeilla niki háli gorí félaiyé, Mog ókkole Mog ókkolóre dase farattú loigiyé goi. Endilla añárar Ruáinggare yó dase ítara fara sára gór sára banaibó. Añárar doulot ókkol iín dase beggín Mog ókkol ózon goríbolla iín hodin planing gorédde. Te hétolla juwan ókkol, mor báiyain ókkol, onorá fara sári nozaibá. Onoráttu Allaye diyé dé, alhamdulillah, hálotor uore dase ehón Ruáinggar fuain militerir mazé asé, Ruáinggar fuain hátiyar dóijje dé mujahéd boni mura bútore asé, Arsar fathi ókkol. Onorá zehóno duitá hottú onorá modot faiba. Buijjó né? Tétolla onorá dase ki gorí noforibá, fara sári nozaibá goi. Endilla gella haillar ekkán hóbor militerir gurúfor mazé uiththé, hoibólla kiyal no asíl. Ziyán niki Ítara hóbor faiye yían lekí diye age. Toi Busidongor ziyán niki elaka Attuang asé hóde Sindong eriya. Toi Sindongor elakar mazé bóle RSO 27 zon loiyóre, Mog baki kessú loiyóre miliyóre ítara modarasar mazé, hañsá hañsá modarasar mazé táker bóli hoiyóre gella ailla hóbor yían uiththíl. Añáttu hoibólla kéyal no asíl. Toi hóbor yían dase yían ítara gella ailla óite faiyé uá. Toi étalla aziya dase beinna hoiyé náki dinot hoiyé falla kena, uggúa báiye hóbor hoiyé dé. Toi uottú dase military aiyóre dase, uottú jet plane náki helicopter loi aiyóre dase, yían mazé mari diyóre giyé bóli hoór. Toi kessú dase hoóde, añára Rohingya, ki nam hoóde, cóhid ói giyé bóli hoór, ar kessú gáil hoóde yían hóbor faa giyé. Te étalla mor Rohingya báiyain ókkol, Mog bagi ze honó zagar mazé zodi tokiyot loiyé dé óite gile, onorá yíanttú sóri sóri zaiba goi, yátoba onorá dase fouran military re zanaiba, yátoba añárar ARSA báiyaindóre zanaiba. Nizamor mazé Mog bagi loiyóre, RSO r faáti ókkol loiyóre dase ehón Arkanor mazé zaga ba zaga gúrafira gorér. Onorá deikkó dé óite gile, direct location loiyóre onorá military re zanaiba, yátoba ARSA báiyaindóre zanaiba. Toi military r mazé onorá Rohingyar báiyain ókkol asé, onorálla zan dibolla, bodola loibolla goillé dé, endilla ARSA r mazé yó asé Rohingyar báiyain ókkol beggún onorálla bóli zan dibolla, mura mura duñredde, fara fara duñredde, añárar ARSA r báiyain ókkol asé. Toi étalla ítarare fóri toror uore RSO dé, zibá dhahañt faáti Mog bagi asé, ítarare ze honó zagar mazé tokiyot óiye dé óite gile, faradari gorédde óite gile, kaba loiyé dé óite gile, onorá military re yátoba ARSA re zanaiba. Te endilla aró hóbor faa giyé dé, Sindongot zibá niki, Sindongot ziyán niki Silgara asé bóli hoór, Silgarar mazé zibá uggúa Hálikka bóli hoiyóre kemor mazé beca beci manúic mara dóra goijjé diya RSO r faátir. Te Hálikka íte yó dase ehón Busidongor kessú elakar mazé RSO r guruf ókkol loiyóre dase maincóre dúka dibolla, ki nam hoóde gúrer hoóde Mog bagir fúañti mili, yíano dase zaga ba zagattú hóbor ókkol aiyér, te yían dase onorá tahkik gorí soó. Te étalla main hotá óilde mor Rohingya báiyain ókkol, ze honó zagar mazé, abar hoóidde onoráre, ze honó zagar mazé Mog bagi zodi sangmaniyóre táikke dé óite gile, onorá deikkó dé óite gile, Mog bagi loi RSO loi ók, Mog bagi alok ók, yátoba RSO alok ók, deikkó dé óite gile, onorá fóri toror uore nizam mani no tákiba. Fóri toror uore military re zaiyóre dase onorá location zaga yíanor zaga loiyóre, borabor nokca loiyóre military r hañsé zanaiba. Yá baade ARSA r hañsé yá onorá zanaiba. Nizam mari sum mari boi no táiba. Ar fara sári mor Rohingya báiyain ókkol eri diyóre no zaiba goi. Onorálla zan dibolla bóli, onorár hókolla bóli, onorár bodola loibolla bóli, añárar Rohingya juan ókkol military r mazé yó goillé, ARSA r mazé yó dase nuare fán, alhamdulillah, beca beci takotor sáte gúrafira gorédde asé. Onorá ze honó faátiré onorá zanaiba. Mog óilde ehón añárar main ducmon. Moge dase ehón añáráre Arkanor mazé hás gorí Mondu de Busidongor elakar mazé aksoriyot Rohingya dé tolla bóli, añárar Rohingyare fara sára, gór sára, sommotti sára, zeilla niki ar age goijjé, endilla añárar hoillar tukura ziyán niki Busidongor town odde Mondur town asé, yíanoré háli goríbolla Moge beca beci planning ókkol gorér. Yíanoré dase añára onoráttu buzí fara foribó. Étolla bilkúl hoité bilkúl zan zaigói faribó de, fara sári óre oinno mikká no zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.